Bawipa dawt taktakmi cu ngasionak a um i a thinlung le a ruahnak kha Bawipa sinah a kalmi kha Bawipa dawt takmi cu an si ti. Le Bible ca ka hmuh khawhmi cu hika ah hin Bawipa nih Isaiah 29 hleithumnak ah cun Bawipa nih hi mi hna nih hin an ka biak tiah kan in biak tiah an ka ti sihmanhsehlaw an bia cu sullam ngei lo lawngte an si i an lung cu kaa dang kip ah a um. Biaknak an timi cu minung serchommi phung le bia nih an zulh tawnmi lam lawnglawng kha a si i an kaa in an chim thiam sawsawh in a thiammi kha an si. Cu tikah hika na hin worship hla kan sa te worship hla kan sak tikah Bawipa kan dawt tuk te hna hla kan sa cu Bawipa ka lawm tuk kan hei te Bawipa kan thang te Bawipa sunparnak kan pek te kan thinlung le kan ruahnak hi cu kan ka lawng kan chim te kan thinlung le kan ruahnak cu zeihmanh santlai ti lo kan thinlung le kan ruahnak cu inn ka lawi tikah hin zei thla ka ei la hei ti bantuk inn ka lawi tikah hin game hna ma ka chelh lai hei ti bantuk inn ka lawi tikah bawlung chuih ka zoh lai hei ti bantuk kan ruahnak hi ka dang pi a um cang. Worship cu hlasak lawng ah kan minimize ahcun hlasak lawng ah hin kan fatter ahcun Bawipa kha a thuk pin kan thangṭhat kho ti la lo. Worship cu Jesuh lawng te a si caah kanmah le kanmah kan i philh a hau. Kanmah le kanmah kan i philh lo ve kanmah le kanmah boss kan hei chiah ahcun worship kan lead tikah siseh leader kan si ah siseh okay ma leader ka si patin kanmah le kan thinlung kha kan zulh ahcun worship cu a hmaan ti lo. A hmaan lomi worship a si. Bible ca nih cun John Okay, Matthai 19 23 and 24 kan zoh ahcun Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i vancung pennak chung luh hi mirum caah cun a har ngaingai tiah kan chimh hna. Vun nolh ṭhan rih ko ning law kalauk ca i tim kalauk ca i timhka chung luh kha mirum mi ca i Pathian pennak chung luhnak in a fawi deuh tiah a ti. Mirang ca in Mirang ca in ka uar deuhmi ka van rel lai. Then Jesus says to his disciple, I tell you the truth, it is very hard for the rich person to enter the kingdom of heaven. I'll say it again, it is easier for a camel to go through the eyes of a needle than for a rich person to enter the kingdom of God. Zeirung ah dah Bu Jesuh nih hin mirum pa nih mirum nih hin cun vancung pennak hi ni ca cun luh a har tuk a ti. A ruang cu mirum nih cu zeipaoh an nei dih, vawlei cung thil nih vawlei cung nih a offer mi vialte an nei dih. Zeihmanh an chanbau lo. Zeihmanh chambau lo te minung nih mirum nih hin cun Bawipa kha biak awk an thei lo. Hi mirum pa hi kan van rel dih si ahcun anih cu Bawipa nawlbia pahra te ka zul dih tina tin cu amah le amah a zum ngai te. Mutam worship mutampi worship leader cu mah bantuk kan si ve cu. Mirum pa bantuk kan kan nih cu zeipaoh kan thiam dih ko kan ti. Kan chan khawhnak ding ah khan Jesuh hnu zul ti lo in kanmah le kanmah kan thinlung kha a zul. Bible ca nih a timi cu the heart is the most deceitful of all things. Kan thinlung hi Jesuh nih cun the heart is the most deceitful of all things This thinlung nih cun thinlung hi a zar cem kan ti ko lai cu deceitful cu of all things ti zeizong vialte na kan thinlung hi a zar cem mi si. Mah ruangah worship hla kan sak te pawl ah hin kan thinlung hi kan thinlung kan zulh le kanmah kan ruahnak le kanmah kan thiamnak kan zulh ahcun worship hman lo si cang. Idol kan worship bantuk si cang. Kanmah le kanmah kan worship si cang. Carangah Bawipa kan worship tikah cun kan ruahnak le kan thinlung cu Jesuh sinah a si ha. Jesuh sin um ti lo e kanmah kan ruahnak kanmah kan thinlung le kan ruahnak he ngasionak hna a kal i worship hla kan sak pah hna hin kan ruahnak le kan thinlung hi ka dang dang pi a um ah hin cun worship hman ti lo kanmah le kanmah kan worship cang. Worship kan hruat tikah kanmah le kanmah kan choice ne okay ma tuni cu worship hruat ka thiam bak kan hei ti. Tuni cu ka aw tha bak kan hei ti. Tuni cu music tum ka thiam bak kan hei ti ah hin kanmah le kanmah kan i hlen si zong worship hman ti lo. Jesuh nih a duhmi worship ti lo. A hmaanmi worship cu hla kan sak tikah siseh, kanmah member hla kan sak tikah siseh, worship kaimi hla kan sak tikah siseh, kan thinlung le kan ruahnak kha Jesuh sinah a kal i Jesuh nih a duh ning in kan worship mi hi worship hmaan cu a si. A pathumnak ah worship hmaan nih cun raithawinak Worship a hmaanmi cu a nung raithawinak bantuk in i pekchanh a hau. Hika ah Bible ca ka van rel ta lai. John 12 25 cun aho paoh nih a nunnak a daw aho aho paoh a nunnak aa dawmi nih cun a nunnak cu a thlau lai. Hi vawlei cung i a nunnak a huami cu zungzal nunnak chungah zungzal nunnak ah cun aa chiah lai. Mirang ca Mirang ca in cun those who love their life in this world will lose it. Those who care nothing for their life in this world will keep it for eternity. Zungzal caah khan an nunnak kha an co an co lai ti. Mah ca ruangah Bawipa kan worship taktak kan duh ahhin cun kanmah le kanmah he a nungmi raithawinak bantukin kan i pekchanh a hau. Roman 12 pakhat ahcun Mirang ca ka van rel hmasa lai. And so, dear brother and sister, I plead you to give your body to God because all he has done for you, let them be a living and holy sacrifice, the kind he will find acceptable. That is, this is true. This is truly the way to worship him. Lai ca ka van rel lai. Rom a ngan 12 a hme. Pahnihnak ah cun hitin a ti, Hi vawlei kal ning hin kal lengmang ve ti hlah u, sihmanhsehlaw cunglei i Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Wait, no, hman lo, sorry, sorry, sorry. Roman 12 a hme pakhatnak ah a si lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung, a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk in i pe tuah u. A rian ah aa pumpe le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si ti. Hika Bible ca chungah worship taktak timi cu hika cun a explain cang ko cu. Explain zong hau chan ti lo. Cu ruangah worship a hmaanmi kan ti tikah worship leader kan si ah worship hika a hla sa sawhmi kan si ah kan nunnak hi Bawipa nih Bawipa nih a uk lo ahcun worship hmaan si lo. Hika zawn ah hin verse 2 nak ahcun ka rel ciami ka hi vawlei kal ning hin kal lengmang ve ti hlah u. Sihmanhsehlaw cunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih aa lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Worship worship kan ti ah hin an kal tak lengmang mi cu worship nih cun worship hman nih cun biaknak hman nih cun minung a thlen timi hi an kal tak lengmang. An chim tuk ti lo. Bawipa kan biaknak biaknak a hmaanmi nih cun kan nun ah kan thlen lai. Bawipa kan biak ning a hmaan ahcun kan nun ah kan thlen lai. Biakinn kan van rat worship timi cu biakinn rat sawsawh i Bawipa thangṭhat i si lo. Ni fachiar te kan nunnak kan kalnak ah hin Bawipa kan biak ahcun a nawl kan ngaih a hau. Ni te zarhpini lawng ah lasla kan sakmi hi a za lo. Zarhpini kan rai hla kan sakmi cu nawl ngaih a si. Zarhpini kan rai thawngṭha kan chimmi nawl ngaih a si. Hla kan sakmi, thla kan cammi nawl ngaih a si dih ko. Nawl ngaih chungah aa tal dih. Mah tikah worship a hmaan kan ti i worship cu zei a si kan ti ahcun nawl ngaih a si bantukin nifachiar te kan nunnak ah hin nawl kan ngaih a hau. Bawipa kan biak duh taktak cu nawl kan ngaih a hau. I a palinak ka van kalpi mi worship nih cun minung a thlen a timi hi worship a hmaanmi nih cun minung a thlen i worship hmaan lo nih cun kan sualnak kan tuahmi kip ah kan kir ṭhan ko la. Kan nunnak hlun ah kan kir ṭhan ko la. Worship hmaan nih cun kan nunnak a kan thlen lo cun nanmah tein khan room ah nan inn khan va ko rak check to. Nifachiar te biakinn kan rai Bawipa kan thangṭhat kan ti i kan nunnak kan thlen lo cun tha tein kan i check ta a hau. Cu Bawipa nih cun Rom 12:2 ah cun ka van rel ṭhan lai. Hi vawlei kal ning hin kal lengmang ve ti hlah u. Sihmanhsehlaw cunglei in Pathian nih nan lungthin kha a di umnak in in thleng hna seh a ti. Curuangah Bawipa kan biak taktak ahcun kan thinlung vialte a leh dih lai. Bawipa kan biak taktak ahcun kan thinlung vialte a leh dih lai. Nawlngeihnak in aa thawk cu. Nawlngeihnak in aa thawk cu. A verse 3 nak ka van kal lai. Pathian nih vel a ngeih vel ka ngeih caah wait, Pathian nih vel a ka ngeih caah a ka pekmi laksawng ka hmuhmi thawngin hi bia hi nan dihlak sinah ka chim. Nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u. Nan sining te tu khan i hngal u law Pathian nih zumhnak an pekmi hna ning cio in nanmah le nanmah kha nan ruah, nan ruah cio ning cu siseh. Hika zawn ah hin nangmah le nangmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u a ti. Verse 3 kan van zoh ahcun Hika verse 1 ah a chimmi cu nan nunnak ah Bawipa caah a nungmi raithawinak bantuk in pe u te. Verse 2 kan zoh ahcun vawlei lei kal ning in kal lengmang ve ti hlah u. Bawipa nih nunnak an thleng hna seh ti. Verse 3 kan zoh ahcun nangmah nangmah ka sang tuk ah chia hlah ti. Khat cu zeitik si ka thei ti lo inn ka van lawi ka van thu so ka thla kan cam thla innchungkhar camnak kan nei lai ka si. Ka pa nih a ka timi cu thla khar phorhlawtnak lungthin a nei tuk cang hi check tuah a ka ti. Mah ka van mah cu zeihmanh ka ruat hlei lo. Ngakchia kan ti cu maw ka thinlung a hak ngai ve lai. Keimah duh ning kum thiam thiam ko ui khat cu Follow conference ah kan kal. Follow conference ah sia cung he kan kal le audio engineering audio engineering classroom ah ka rum lio se pakhat pa nih a chimmi ka ur tukmi ka thinlung ah ka thlengmi cu Bawipa kan biak kho lo kan thinlung kan hahter tuk ruangah a si. Bawipa kan biak kho lo hoi kanmah le kanmah ti duhnak lungthin kan nei kan thinlung kan i chumh duh lo ruangah a si ti. Bawipa nak sang deuh kan i chiah ruangah hin Bawipa kan biak khawh lonak hi a si ti. Bawipa kan biak duh taktak ahcun kan nunnak kan i thleng i kan nunnak hi a nungmi raithawinak kan i pek a hau. Bawipa thla kan cam tikah Bawipa ka uk ti kan thla kan cam a hau. Bawipa nih a kan nuk lo i biakinn cungah pulpit hna kan va worship kan hruai hi minung a thleng ti lo. Worship Bawipa nih a kan nuk lo i kanmah kan duhnak kan lungthin in kan kal i thla kan hei sak te worship kan hruai tikah hin Bawipa nih a kan uk lo cun minung a thleng ti lo. Mi mi thinlung zei kan ti lai mi thinlung damnak a pe ti lo. Kanmah kan thiamnak sawhsawh men in a si cang. Kanmah kan thiamnak cu a za lo. Minung a thlennak ding cu kanmah kan thiamnak cu a za lo. Worship kan hruai tikah worship nih worship lasatu nih an i tinh dingmi cu hi kan member nih hin Bawipa he an i pehtlai zeitin thla Bawipa kan i pehtlai khawh lai ti khin kan goal cu a si dingmi si. Kan worship leader kan hruai tikah siseh kanmah member zong nih hin Bawipa kan thangṭhat tikah hin kan goal cu Bawipa nih tuni ah hin zeithla tuah seh tiah ka duhmi hi a si hnga ti kan ruah a hau. Bawipa nih hin zeitin thla ka thangṭhat lai zeitin hong ka thangṭhat seh timi kan duh hi kan ruah a hau. Chan tumpi ahcun ruah kan philh le biakinn ah kan ral hla kan hei sak hi sawh men cu. Pakhat Noah kaa cil lomi ka ur tukmi chim ṭhan ka duhmi cu Pastor Stephen Furtick nih a ti a chimmi cu mi hi hla kan sak te an laam tikah hin na laam khawh ve lo cun dai tein um ko mi nih sawh duh hlah. Aruang cu let's say sia cung na nih hin right Bawipa Bawipa kut thlir hla a thangchat ko lai a laam ko lai Bawipa nih teinak hna a rak pek ruang a si kho men. Zeithla a cang timi kan thei lo ahcun kan nubu pawl hna nih an van lam ah hin caan tampi cu keimah zong nih hin ka tonmi cu atu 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 hna cun lam hoi hnga service a sau tuk cang lai mu ka dir peng cang lai tihin ka rak ruah tawn hna e Pastor Stephen Furtick nih a chimmi ka van nei hnu in cun ka ruat cang cang. Kan nu Mary nu na nih hin teinak a rak hmu hnga luatnak na a rak hmu hnga Bawipa sinah aa lawm tuk i biakinn chungah a lam i Bawipa a thangchiat khawhnak hi mah ruang hna si ko cu. Damnak hna an hmuh ruangah Bawipa cungah an lawm tuk i ka pa tin Bawipa an thangchiatmi a si kho cu. Caro nan pawngkam nih khan mi Bawipa an thangchiat tikah amah duh nih cu an thangchiat ve tikah dai tein um ko. Nan thangchiat khawh lo cun dai tein um ko. Nan thangchiat khawh ve lo mi cung hna nan thin mi cung hna nan nihsawh cu Bawipa nih vancung an zoh an nihsawh ko hna lai. Bible chungah a chim ko nihsawh ko hna lai. Bible ca verse ka thei lo mi nan nihsawh hna cu keimah zong nih kan sawi men Matthai ngan pasarih a si. Matthai ngan paruk a hme 24 ahcun ahohmanh nih bawi pahnih sal nan si kho lai lo. Pakhat kha nan dawt deuh lai i pakhat kha nan huat deuh lai. Pakhat sinah khan cun zumh zumh awk tlak tein nan um lai i pakhat tu kha zei ah nan rel lai lo. Pathian le tangka cu nan rian nan ṭuan kep kho lai lo. Hika zawn ah hin ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo a timi te ka van lak ta lai. Aung cu caan tampi ahcun Bawipa kan biak kan ti ko natein kan sualnak kan i tlaih chih rih. Carungah a pathumnak a chimmi worship a hmaanmi cu minung a thlen a timi hi a tling kho lo ruang cu worship hmaan lo kan rak biak ruangah a si. Worship si a sullam kan rak thei lo i oh Bawipa nih a ka thlen te ko lai ti kan ruah le Bawipa kha ṭha tein kan bia ti lo ca Bawipa nih a kan thleng ti lo. Bawipa kha a duh ning kan biak lo caah Bawipa nih a kan thleng ti lo. Zarhpini ah kan ra he Bawipa kan thangchat kan ti Bawipa kan thangchat Bawipa kan biak ko Bawipa kan nunnak kan pe kan hei ti kan ka lawng kan chim kan thinlung le kan ruahnak si ka dang pe um cang. Kan thinlung le kan ruahnak nih cun khai ni hmawmnak hna si kho men zu dinnak hna si kho men kan thinlung le kan ruahnak hi cu Bawipa kan thangchat ko kan ti ko na tein kan thinlung le kan ruahnak nih cun gambling hna si kho men phun tam ka dangdang ah a kal kho men. Sihmanhsehlaw worship a hmaanmi nih cun minung a thlen. Mah ruangah hin Bawipa kan worship tikah hin Bawipa kan thangthat tikah siseh na nunnak an thlen lo cun a luat rih lomi na si ah maw na nunnak an thlen lo cun nangmah he check than law Bawipa hin na biak ning a hmaan maw ti kha Bawipa cu kanmah bantuk minung cu sawh men a si ti lo cu. Bawipa cu a liannganmi a si. Kanmah Bawipa Jesuh nih hin Bawipa biak ding hi example ṭha tein a kan pek. Vawlei cung a nun lio ah hin ṭha tein a kan pek. Bawipa kan biak ning ṭha tein a kan pek. Jesuh nih Jesuh cu vawlei cung rat lio ah hin cawraw einak kung chung tein dawh an chuak cu. Jesuh cu aa tang tangdor tein a um, teidor tein a um. Bawipa cungah ai chia lo. Ani cu Pathian a si ve ko. A Pathian sinak ah hman khawh vawlei cungah a ra Pathian sinak ah hman khawh. Bauba passage ka ur tukmi cu Johan a ngan pariat John a ngan Johan a ngan pariat ka van rel ta lai. Johan a ngan pariat a hme pahra nak in ka rel lai. Ding tein a hung ṭhu i minu khuazei ah dah an si dih khuazei ah dah an si dih nangmah sullam phawtu dingah pakhat hmanh an tang kun lo maw tiah a ti. Minu nih cun Bawipa ahohmanh an tang lo tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo va kal lawn a sual va va sual ti hlah a ti. Caan tampi ahcun Bawipa nih hin sual a kan phawt rua ti kan ruah lai biakinn kan rat tikah kan sualnak ruangah Bawipa nih sual a kan phawt rua ti kan ruah lai Bawipa kan thangṭhat kho ti lo. A si lo Jesuh nih cu sual an phaw bal lo. Nangmah le nangmah na sual ruangah kan sualnak bang nangmah naa phawt kha a si. Jesuh nih cun na sualnak tu kha an chimh lai. Sual an phaw lai lo. Sualnak tu kha an chimh lai. Remnak an pek lai. Jesuh nih cun hika na sual bal va sual ti hlah a ti. Nawlbia a pek. Cucaah ruangah hin worship Bawipa nan sual ruangah Bawipa nan thangṭhat kho lo cun hika Bible ca hin rel peng u. Mirang ca Kurang ah mi a chimmi cu Where are your excuses? I think. Then Jesus stood up again and says to the woman, Where are your excuses? Didn't even one of them condemn you? Neither do I. Go and sin no more. Keimah hmanh nih sual kan phaw ti lo ati. Keimah hmanh nih sual kan phaw ti lo ati. Mah ca ruangah hin kan sualnak ruangah mah Bawipa kan thangṭhat ko lo cun ka nu le ka pa na ku le ka nau hna Jesuh nih cun sual an phaw bal lo. Satan nih an hlennak si. Mah kha kal tak law Bawipa sinah ra chan law Bawipa kha a duh ning in bia law nangmah le nangmah kha i philh. Nangmah vawlei cung kan nunnak kha cu khua kan tlawnnak dawng ta si ko cu. Vawlei cung vawlei na nunnak naa dawt tuk a si ahcun na sung lai te Bible ca nih. Bible ca nih cun nan thinlung kha zul a ti lo. Bible ca nih cun nangmah na duhnak ah kal a ti lo. Bible ca nih cun Jesuh ka zul a ti. Bible ca nih Jesuh ka zul a ti. A panganak ah chim ka duhmi cu Bawipa kan thangṭhat tikah cun Bawipa a bia kha kan chim lai mi sinah. Bawipa a thangṭhat taktakmi Bawipa biaknak nun a nei taktakmi nih cun a chim lo in an um kho lo. Zeiruangah Bible ca nih a timi cu vawleicung khuazakip ah kal u law ka zultu va ser hna u a ti. Nawlbia kan pekmi a si. Choice a ti lo. Nan duh ahcun a ti lo. Nan ka zul ahcun vawleicung khuazakip ah kal u law ka zultu va ser hna u a ti. Mah ca ruangah hin Khrihfabu kan rian hi philh hlah usih. Pastor rian lawng si lo, thawngtha chimtu rian lawng si lo. Bawipa bia na share duh ahcun thawngtha na chim hau lo. Na testimony Bawipa nih luatnak an pekmi na tette khahnak na chim ah za ko. Nan rian nan rian hi philh hlah u. Aza Mirang biakinn ka pum e kan congregations a ngan pi su minung kan tampi kan i pum ko su mu. khua khua ka ruat ngaimi nih cun minung hi ka chung ummi minung pazeizah nih dah an hawle te sin an va kal i Bawipa he bia nan ruah hnga. Minung thong thong an pum i online in thong hra thong hra thong le khat hna minung an zoh online in a zoh mi nain dah minung thong hra chungah hin minung pazeizah nih dah an hawle te sin an va kal i Bawipa nih an dawt tuk timi an va chim hnga. A ka ruatter ngai. Hika Khrihfabu fate kan si ko man ah hin hika chung man ah hin dah an hawle kan hawle te sinah kan unau sinah dah Bawipa Pathian bia a chimmi hi kan um hnga maw? Kan um men ko lai, kan umnak zong kan tam maw? Kan dihlak tein kan si maw? Aruang cu biakinn church nih cun pakhat pa nih a chimmi pastor Liberty University professor nih a chimmi cu evangelism kan church kan goal cu evangelism a si ha mission kan thlah ko yeah hmaan ko but kan nih kan church member hi Bawipa nih kan nunnak Bawipa kan pek cang hnu cun rian kan nei cu rian cu Bawipa zultu ser hi a si. Nan hawle te sinah Bawipa zultu nan ser lo Bawipa zultu ser hmanh nan timh lo cun Bawipa nawl nan ngai ti lo. Ruang cu Bawipa nih cun Bawipa nih cun ka zultu va ser hna u ti bantukin ka zongah ka nau te sinah seh ka u te sinah seh ka nu le ka pa sinah seh nan thaisen nan cawn lakah nan Mirang holh le maw nan Mexican holh le maw nan Mirang holh le maw Mirang holh nan thiam lo hmanh ah Jesus love you ti cu nan thiam ko cu ta. Jesus love you ti cu nan thiam ko cu ta. A chim hmanh an si lo hmanh ah pia u. Jesuh zultu ka si tin an theih ko nak ka pia u. Kan nun ning kan nun ning le kan kal ning nih hin Jesuh ceunak cu a langhter ve hau cu. Kan ka lawng in chim khawh si lo cu. Ka hawipa ka leng eh Pathian kong kan ruah ni ka Buddha si si Pathian kong kan ruah eh. A chimmi cu Khrihfa pawl kan zoh hna hen ti Khrihfa nan lo lo ti. Bible ca kan kan Buddha priest nih Bible ca kan pi a kan chim i Bible ca chung a zumi pakhat nan um cung lo a kan ti khua ka ruat ngai cu. Buddha a si ani cu phungki a biami a si bu Pathian hmanh an nei lo. An Pathian cu a thi cangmi si kan nih kan Pathian cu a nungmi si tung. A nungmi nawl cu kan ngei lo. Worship cu nung i a si bantuk in hika zongah upa na som kan duhmi hna cu nung he i thim ko, nung he i thim ko. Nung ngeihnak cu zeipoah hramthawknak nung ngeihnak a si ko. Bawipa nih zeidah a duh timi kan hngalh lo man ah nawl kan ngeih ahcun Bawipa nih fiannak a kan pek ko lai. Nawl ngeihnak nih cun fiannak a kan pek cu. Bawipa nih atu ah hin siacung na hai Bawipa nih hin tho law Mexican restaurant thawngtha va chim te seh law Bawipa kha Bawipa why ka pumh lio si cung te hna bia hal khawh. Mah bia hal tikah khan a tlai tuk cang khawh. Pakhat pa na kha luatnak Bawipa nih pek a duh hnga siacung a fial i siacung nih no ka pumh lio si Bawipa nangmah ka thangṭhat lio si cung te hna a ti khawh. Ten luatnak a harmi pa kha a luat kho ti lo kanmah ruangah. Kan pi tuk Khrihfabu kan biapi tuk. Kan Khrihfabu i Bawipa nih rian a kan fialmi kan kal tak ahcun Zeithla minung kan pawngkam cu na thleng khawh ve lai. Kan pawngkam um minung kan hawle te an si ve lo ma, kan u le nau an si ve lo ma? Nan zaangfak hna lo ma? Khala siang ka na khan ka hawipa debate kan nei to. A thin ka hanter so a ruang cu nang na Pathian cu a thi cang i ka Pathian cu a nung. Ka ti ruang ah a thin a ha a ka chawn duh ti lo. A ka chawn duh ti lo. Khua cu a har pa na ten keimah le keimah ka ruah ning ah cun ah ka hmaan ko cu ta. A Pathian cu thi tak ko cu Buddha cu thi ko cu mu a nung ti lo cu ka hmaan ko cu ta cu thei thin hna nga ka ti. Pathian bia Pathian bia kan hawi te kan chimh hna kan thin hang ter hna. A kan chawn duh ti lo. Kei kha kei ka cu capo sawsawh khan ka hei chim cu nang nang na Pathian cu thi zong tung kei ka Pathian cu a thi a thi lo a tho ṭhan a nung ka pawng te a um ko. A thin cu a hang bak a ka chawn duh ti lo dangkin dangkin ka van ti a ka chawn duh bak ti lo. Laksawng ka pek laksawng ka ser piak e hi laksawng ka pek mi kan hmang maw ka ti le a ka chawn duh lo ka cil a cil le hla thong tak na phun le a ka zoh hmanh a ka zoh duh lo. Mah sa ruangah kan hawle kha Pathian bia kan chimh hna tikah an thin hangter hna. A thawknak ah cu kam amah duhnak te khan mu amah amah duhnak tein khan oh mihi cu ka hawi nih a duh lai timi laksawng te na kan pe u law Bible ca na ka ei ti lo lai san u ka kan chim kho lo men na Bawipa nih rak kan fial cu make my disciple a ti bantuk ka zultu ser hna a ti bantuk hin Phun tampi kan tuah khawh a lam tampi. Lam pakhat lawng si lo biachim lawng kan si lo. Kan nunnak kan langhter. Kan ka zong kan chim. Tuahsernak zong kan langhter khawh cu ta. Kan hawle te kha oh hi laksawng kan chen te Bible za thli te an rel ko lai cu. Oh no kha rak rel te tha te kan rak cia piak mi si te an rel ko lai. Kolosia ngan pathum 16 ah timi cu Khrih bia cu nan cungah tampi in fimnak he khan um seh. Fimnak nih pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le Pathian biaknak hla le hla thiang kha sa hna u. Pathian kha lunglawmhnak in hla in thangṭhat u a ti. Hika zongah fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak tuah u, i cawnpiak u a ti. Pakhat le pakhat a ti so pakhat le pakhat. Hi Colossae chungah hin Khrihfabu he a chim cu kanmah hi kan si. Pakhat le pakhat i cawnpiak u ti. Fimnak pakhat le pakhat i cawnpiak u ti. Kanmah kan Khrihfabu kan Khrihfabu chung man nih kan i chimh a hau cu caan tampi ahcun. Uikhat cu thil tharo ka rak tuah sual le zei ka tuah ka chim lo le. Siacung Siacung le Upeng le Pastor Luke room ah kan um hna cu an van an van sawh ko thil ṭhalo rak tuahmi kha an sawh le ka pheh kho tu ka pheh pheh ka tim cu zei kan tuah lai ka theih ko kan room kan lut bak in ka pheh ding mi ka ruah thluahmah cang le le ka chim nga ti ka ruah thluahmah cang Siacung Pastor Luke le Upeng kha an si. Pastor Luke nih kan kan zelo kan Facebook ah kan hmuhmi cu mah he mah he a si. A ka a van sawh cu an chim cu ka pheh ko ti lo. Mah ni thawk in khan Bawipa nih ka nunnak a ka thlen ve mah sualnak ka tuah ve ti lo. Rong cu kanmah le kanmah chung in khan kan sualnak kha i suah mah hika zawn ah hin minung pakhat nih sualnak tuah su la sawh colh ding si lo cu. Siacung le upeng le Pastor Luke nih an tuahmi bantuk khan innkhan ah kalpi u law cha tein cawnpiak ding an si cu. Dawtnak tein cawnpiak ding an si. Siacung le upeng le Pastor Luke nih khan an thinhang bu in hong ka si hna seh law ka thleng lengmang la lo. Annih nih cun dawtnak te he khan an ka chimh cu. Dawtnak tein an ka chimh. Ka pa nih a ka sik, a dawtnak tein a ka sik. Ka nu nih a ka chimhhrin, a dawtnak tein a ka chimhhrin. Mah ruangah kan nunnak hi kaa chim khomi si cu. Bia kan i chimhhrin tikah dawtnak um lo cun a si tik a thleng ve lai lo. Dawtnak um lo cu tik hmanh a thleng bal lai lo. Pastor pakhat nih keimah siacung na nih keimah na thil tuah sun si lo hong ka chim hlah si lo ka thei la a hum an thei lo tiin hin kan um peng ko lai ka sualnak chungah ka um peng ko lai nate kannih Khrihfa kan rian cu zum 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 lotu pawl chim lawng si loin kanmah chung zongah hin mi pakhat a tuah sualmi kha chimh kha a si. That's no ngei a si ma kha. Worship cu no ngei a si ma to Bawipa kan biak duh ahcun no kan ngei ha. No ngei Bawipa kan fialmi kha kan tuah ha. No biasang bik cu zei sin in thei ma? No biasang bik cu. Jesuh nih no bia a sang bik a timi hi. Hi thla sing nan ruah. Nan thei ko lai. Bible a chung kan rel lengmang mi si ko. A thei mi nan um maw? Bawipa nih no bia a sang bik a timi cu mah le mah i dawt hi a si. Pakhat le pakhat i daw a ti. Hika hin Bawipa kan bia kan ti ve, a nawl kan ngai kan ti e. Pakhat le pakhat kan i daw maw? Kan unau chung man in kan i daw maw? Kan unau hi kan daw hna maw? Kan pastor kan daw hna maw? Kan inn kan inn pawngkam hi kan daw hna maw? Bawipa nih a nu bia cu minung dawt cu a har ngai cu dawt khi a har ngai cu natein Bawipa nih timi cu Thiang Thlarau bawmtu kan pek hna lai te Thiang Thlarau bawmtu kan pek hna lai te na holh ti na dawt ahcun hell kal na siang la lo na holh ti na dawt taktak cun hell kal na siang la lo na dawt taktak ahcun Bawipa bia theihter lo na siang la lo Ka hawile te hna ka hawile ka na sianginn kainak ah siseh kan hawile te kan dawt taktak hna cun Pathian bia chim hna usih. Pathian bia chim hna usih. Mah kha nawl ngeih cu si. Conclusion ah ka kal lai i worship timi cu Bawipa biak timi cu nawl ngeih hi a si. A pahnihnak ah nawlngeihnak chungah aa telmi cu worship kan hruai tikah siseh, hla kan sak tikah siseh, kanmah le kanmah kan i philh lo cun worship timi biak timi hi a hmaan ti lo, a hmaan lomi biaknak si kanmah le kanmah kan i biak a si. Worship hmaan nih cun kanmah le kanmah hi kan nunnak hi raithawinak a nungmi raithawinak kan i pekchanh a hang. Worship nih cun minung a thlen. A panganak ah ka chimmi cu worship hmaan nih cun Bawipa nawl kan ngeih bantuk in mizul tu Bawipa Bawipa ca sharing evangelism Bawipa nih rian a kan fialmi kha kan tuah a hang. Mah panga ka chim a paruknak a kal ka duhmi cu Bible ca kan rel lai James chungah kan van lut lai. James a ngan pathum hi 14 chung kha kan van zoh lai. James a ngan pathum hi 14 a timi cu sihmanhsehlaw nan lung chung in mi hna chuahnak nan ngeihmi nan ngei i mi cungah nan thin an hung peng i amah lawng amah zawn lawng aa ruatmi nan si ahcun mifim kan si tiin i phorhlaw hlah u. Biatak dohnak ah lih kha chim lengmang hlah u. Ka van rel ṭhan lai. Sihmanhsehlaw nan lung chungin mi nah chuahnak nan ngei i mi cungah nan thin a hung peng i amah zawn lawng aa ruatmi nan si ahcun mifim kan si tiin i phorhlaw hlah u. Biatak dohnak ah lih kha chim lengmang hlah u a ti. Cucaah a paruknak ahcun worship hman nih cun mi cungah hna chuahnak ngei lo. Worship hman nih cun mi cungah hna chuahnak ngei lo. Midang biakinn worship a that deuh tikah kanmah nih hna chuah ding a si lo. Mi nih Bawipa an thangchiat kho tuk tikah kanmah nih hna chuah ding a si lo. Atu nih ka chim bantuk in hna chuah ding a si lo, nehsawh ding a si lo. Mi nih te, mi na luatnak an hmu nang na luat ve lo tikah hna chuah ding a si lo. Mi nih phaisa tam deuh an hmu e nang na rum ve lo tikah mi mi hna chuah ding a si lo. Hna chuahnak nih cun a donghnak ah cun a ṭhami a chuahpi lo. Hnahchuahnak nih cun ṭhami a chuahpi lo. Hnahchuahnak ah cun dawtnak ai tel fawn lo. Bawipa nih dawtnak a kan fial le kan mi kan hna kan chuah ahcun kan daw hna lo. Dawtnak ai tel lo. Dawtnak chungah dawtnak nih cun mi hna a chuah u su. Mah ruangah a paruknak a chim ka duhmi cu worship a hmaan worship Bawipa a bia taktakmi a hmaanmi a hmaan ning Bawipa a biami nih cun mi cung hna chuahnak an nei lo. A hawile kha a hna chuah hna lo. Mah ruangah kan thinlung cu hong check ṭhan hna usih law kan pawngkam ummi hi an rum deuh ruangah maw an fim deuh ruang ca an thiam deuh ruang ca an thiam deuh ruangah maw music tum an thiam deuh ruangah maw hlasak an thiam deuh ruangah maw thawngṭha chim an thiam deuh ruangah maw thluachuah ding an si lo. Kanmah le kan rian cio tu kha tuah hna usih. Kanmah nih Bawipa nih a kan fialmi rian cio tu kha tuah hna usih. Cumi rian a kan fialmi chungah hin kan dihlak te kan tuah dingmi cu a zultu ser kha si. Bawipa nih cun zultu 12 nih zultu 12 kha a zultu hna kha a fialmi hna cu nan ka zulh ahcun vawleicung khuazakip ah kal u law ka nawlbia ka zultu kha va ser hna u ti. Mah bantukin tuzan ah ka donghnak ah chim ka duhmi cu Bawipa kan biak kan ti i Bawipa hnu kan zulh kan ti i Jesuh fa ka si kan ti Thiang Thlarau best friend ka si kan ti ahcun a nawlbia kha ngai hna usih. Bawipa kan bia kan ti ko ahcun a nawlbia kha ngai kha ngai hna usih. A nawlbia kan ngaih lo i kan duhning paoh Bawipa kan thangchiat ahcun thangchiatnak hmaanmi si lo. Bawipa kan biak tikah kan thinlung le kan ruahnak le kan zeizong vialte Jesuh sinah focus a si lo. Ka pa zeithla tuah na ka duh, zeithla tuah seh ti na ka duh. Bawipa zeithla ka thangchiat lai ti tu in hin Bawipa sinah hin thangchiatnak ah lut hna usih. Thangchiatnak tak hin kan lut lo cu a hmaan lomi thangchiatnak a si. Zu a dingmi na si ah, kuak a zumi na si ah, misual na si ah, thin a thin tawimi na si ah, luatnak Bawipa nih sual an phuah lo. Luatnak a harmi na si ahcun Bawipa nih sual an phuah lo. Bawipa nih luatnak tu ah khan an duh. Hi biakinn chungah hin hi biakinn chungah hin luatnak cu a um lo. Hi biakinn chungah luatnak a um lo. Luatnak cu Jesuh sin lawng ah um. Luatnak cu Thiang Thlarau sin lawng ah um. Cu bantuk in Bawipa nih sullam phawh lo bantukin Satan hlennak kha i cingken hlah law na sual tuk cang na luat kho bal ti lo Bawipa nih an daw lo tinak kha kal tak law Thiang Thlarau kan nunnak a sawm ve cang. Luatnak taktak na duh ahcun Thiang Thlarau kan nunnak sawm ve cang hna usih. Bawipa nawl ngai hna usih law hla kan sak tikah worship kan hruai tikah siseh kan nunnak ni chiat te kan nunnak ah khan mah le mah i philh a hau. Mah le mah kha i philh hna usih law kan nunnak hi a nungmi raithawinak bantuk si usih law cu Bawipa nih a kan thlen lai. Nun thlennak kan neih hnu in Bawipa nih a kan fialmi rian Bawipa nih a kan fialmi rian mah le mah i dawt Bawipa zultu ser kha tuah philh hna hlah usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh.